teman-teman, kita ikuti acara Tetesan Cinta bersama dengan RTISI. Hari ini saya akan menjelaskan segala sesuatu yang berhubungan erat dengan yang namanya seni seni kontemporer. Maaf, gurunya aja lupa. Yang pasti hari ini semuanya akan mendapatkan masukan yang sangat-sangat luar biasa. Ini adalah seni kontemporer kelas kakap yang diselenggarakan di Museum Moka. Ini pertama kalinya loh bagi Indonesia. Ikut ya. Assalamualaikum. Nama saya张哲，今天很高兴来到摩卡，然后央广、RTI 和台北当代艺术馆合作来举办这一场活动。就我们希望让在台湾的印尼朋友也有机会接触到这个，进到这个台湾最 top 的当代艺术馆。一方面也是同时展现央广有全台湾最强大 的外语团队，尤其是印尼语团队。好，那我们今天也希望透过我们的语言优势，让在台湾的印尼民工朋友可以更认识台湾。那这个其实也是 RTI 的使命。其实我非常欢迎印尼的朋友有机会可以来当代馆享受一下那个台湾当代艺术的气氛。那因为之前我们对于当代艺术服务的观众很多都是比较会以中文或者是英文为主，但我们也非常希望未来有机会能够有多语的服务，尤其是印尼的朋友常常在假日在当代馆的附近都有活动，那有机会就来当代馆走走，希望我们的这个越来越多元的服务大家都能够享用到。Terima kasih.